PNTL detein ona sidadaun ida ne'ebé alegadamente halo agresaun fízika sobre Padre David Sávio iha postu Quelicai, munisípiu Baucau. PNTL munisípiu Baucau halo ona identifikasaun no detein ona suspeitu inisiál SCS, ho idade 34, tanba alegadamente halo agresaun fízika ba pároku husi Parókia Santa Terezinha Quelicai. Komandante PNTL munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, PNTL halo ona intervensaun no entrega ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku. Ema ida ba urus hela, trata hela nia dokumentu sertidaun hela, ne'ebé mosu agresaun fízika iha amu pároku ninia fatin, i hasoru mós amu pároku hela, iha Quelicai. I ninia motivu ne'ebé mak be ba trata hela sertidaun ne'e, ne'ebé sertidaun ne'e kleur hela. Maibé amu pároku esplika hela ba nia katak ema ne'ebé mak trata hela dokumentu sertidaun ne'e agora hela moras, stroke hela. Maibé kolega ne'e ou suspeitu ne'e la kontente hela. To'o ikus amu esplika nafatin mós, nia la simu nafatin. To'o agresaun i lees hela amu nia faru, buat nia kakorok hela. Ita-nia polísia to'o iha amu sira-nia fatin, ita lori kedas suspeitu ne'e, hamutuk ho amu sira mai hela Eskuadra Quelicai. Ita orienta kedas hela ita-nia ekipa ba lori suspeitu ne'e mai, agora daudaun iha ita-nia sela Baucau, para atu bele lori ba Ministériu Públiku. Tuir vítima, situasaun ne'e akontese tanba suspeitu hakarak hetan lai sertidaun batizmu, maibé labele tanba funsionáriu ne'ebé servisu iha kartóriu moras hela no la tama servisu. Sertidaun batizmu ba la vale sira, ninia oan. Depois, ne'e ezije atu halo lalais ka? Atu halo lalais. Komu parte ne'e, husi parte ne'e, ami-nia sala hotu tanba ita buka ema mak la iha. Buka ema atu labra mak la iha. Atu hakerek iha asentu batizmu maka ema seidauk iha. Oke, oh, agresaun fízika ne'e mais ou menus amu kona amu-nia sertu. Sin. Ne'e kaer de'it ne'e, teste de'it. Oke, mais ou menus amu konsidera oinsá karik kazu ida hanesan? Ita sente oinsá? Mai ha'u, karik ha'u merese atu hetan ida-ne'e tanba ami-nia servisu maka hanesan ne'e. Maibé ha'u fatin ne'e saida mak nia razaun. La'ós naran de'it, maibé ha'u fatin ne'e razaun tanba sá maka buat ne'e demora kedas hanesan. Tersa-feira ne'e, PNTL lori ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku ho NUC mamuk mamuk 15/25/BCQLC. Feliciano Venâncio Belo, GMN.